দেখো বন্ধুগণ, আপনাদের সবাই যে ফ্রুটি খান, ফ্রুটির মধ্যে দেখুন কি জিনিস দেওয়া আছে। এটা বলে রিয়েল জুস। দেখুন দেখুন অজস্র পোকা ভর্তি এটার মধ্যে। রিয়েল জুস। ডেটটা দেখাও। 25/10/2025। কোম্পানি আমি একটা ওয়ান টাইম ডাবল হইতেছে দাঁড়া দেখো বন্ধুগণ, আপনাদের সবাই যে ফ্রুটি খান, ফ্রুটির মধ্যে দেখুন কি জিনিস দেওয়া আছে। এটা বলে রিয়েল জুস। দেখুন দেখুন অজস্র পোকা ভর্তি এটার মধ্যে। রিয়েল জুস। রিয়েল জুস এটা আমরা শেরওয়ালি সুইটস থেকে এনেছিলাম। Tabo koloma sijono koloma katina hne juice fruity rok pekeni sinamjak fruity juice nungna irok kisab sabdan angbadi norok nugui mankhada o video kaisa nami dami kaisa juice brand peketni sinamjak juice brand bisingo mankha yongsa kuksa hne tabo social media o video kaisa viral ongui tongo tai norbo nugui mankhana video ni screen o kaisa nami dami juice brand ba peketni sinamjak kaisa juice bisingo mankha mani hamya ba yongsa kuksa hingga kai je borok tabo koloma sijono koloma katina hane mutui peketni sinamjak juice rok nai rok norok kisab sabdan angbadi norok nukhungni chirai khonai rok nobo kisab sabdan khaibadi mutui hairok nungnani theke kisa katibadi tai mutui hai packet bisingni juice sinamjak jodi chirai khonai tai okra rok phano man nungkha kai bini sori o busujoroti khoti wngnai amoto chung nung ang jotono saimano tai norokno amo simino kok kwchar mung je mutui hai packet manui ni nungnani thani kisa katibadi tabo kolma sijono tai chirai khonai rok bo katiri tonidi kete norok ani o video no chajakai kisa share khadi norok saimantino kubun borok rok bo jate saimanani mote kaisa nami dami brand bisingo se mutui hai hamya mani rok mano hingga kai naina sidi chini sori o busujorti amono khoti khaiman hingga video chajakai kisa like subscribe share khadi mutui hai jebo kotal video rok manani bagui।